umęczonej wędrować w dalekie strony. O Józefie, Ty mnie wspomóż, byśmy doszli gdzie do domu. Już ból me ciało przeszywa, a gdzie ja? Ja będę rodziła, ani łyżki, ani miski, ani deski do kołyski, ani płatka, ani szmatka. Co ja pocznę, biedna matka? Lisy po śniegu rysują, wilki z dworu nawołują, a gdzie ja sama? Bożego Syna urodzę. Już nie mogę płakać żalu, już mi stopy ogniem palą, a to jeszcze taka droga, ani domu, ani ognia. Noc już czarna, noc ponura, straszny nawet cień na murach. Noc trwa już lat tysiące, chociaż świeci księżyc słońce. Noc ta grzechem jest przetkana pierworodnym. Z woli Pana człowiek grzech ten pokutuje. Śmierć im włada, czar panuje. Lecz nadzieja jest też dana. Przyjdzie Mesjasz z woli Pana, Bożą mocą ludzkość zbawi. Ale kiedyż On się zjawi? Kiedy przyjdzie w blasku chwały, mocarz wielki, ów wspaniały. By świat zbawić od ciemności, śmierci, grzechu i podłości. Ile cierpień jeszcze trzeba, by otwarto bramy nieba. Kiedy przyjdzie Pan Zbawiciel, złamie śmierć i da nam życie, to ta noc to wszystko zmieni. Zejdzie wreszcie władca ziemi, da nam pokój, zło naprawi, już go chór aniołów wsławi. Raduj się, o ludzkie plemię, przyszedł Jezus już na ziemię. W dziecka zjawił się o sobie, w nędznej szopce On Bóg człowiek. Wielczy prędzej pospieszajcie, chwałę swemu Bogu dajcie. Złóżcie pokłon tej dziecinie, a nagroda was nie minie. Hej pasterze, hej wstawajcie! Do Betlejem pospieszajcie. Idźcie pokłon Panu złożyć, szedł na ziemię już Syn Boży. Chyba chorzy oni może, lub nieżywi. Nie, mój Boże! Chrapią, to Bóg dla nich leży w żłobie, a tu oni chrapią sobie, lecz ja zaraz ich rozbudzę. Wstawać, pasterze! Co jest, wróg szpieg zwierzę? Nawet wyspać się nie dadzą. Ale dobrze wam poradzą. To czto jakieś zjawy przecie? Boże drogi, czego chcecie? O duchowie ze skrzydłami, co wy zrobić chcecie z nami? My nic złego nie czynimy. Sad szerzymy, troszkę śpimy. Czemu zabić nas tu chcecie? Boże drogi, co on plecie? Nie jesteśmy my wrogami, ale z nieba aniołami. Wysłał do was nas Bóg z nieba, bo nowinę wiedzieć trzeba. Wam radosną w Betlejemie, Mesjasz Pan przyszedł na ziemię. Mesjasz przyszedł do ludzkości? Chwała Bogu wysokości! Wieki całyśmy czekali, wciąż tęsknili, wyglądali. O, radosna to nowina! Mów, gdzie znajdziemy Boga Syna? W jakim zamku czy pałacu Bóg na ziemię stąpić raczył? O nie, mili pastuszkowie, Pan w ubogim leży żłobie, bo do wszystkich przyszedł ludzi, nie do królów, lecz by służyć. Wstaje nędze Betlejemie, Bóg w żyłeczku cicho drzemie, świętej Panny zrodzą dziecię, pójdzie witać tam go wszędzie.
więc już więcej nie zwlekajmy, do Betlejem pośpieszajmy. Czekaj, bracie, no a stada? Niech jej Pan Bóg włada. Racja, ale gdzieś dalej weźmy Panu na ofiarę. Kto co ma tu najlepszego, niechaj weźmie, a do tego swoje serce Bogu złoży. To jest największy dar Boży. Lecz już idźcie, szybko, prędko, bo królowie piersi klekną i oddadzą pokłon Panu. O niedoczekanie, Panną, to my pierwsi być musimy. Wszyscy se czoła skłonimy. Nurze, Maciek, szybko, Kuba, bo inaczej nam tu zguba. Wszak historia nie pamięta, żeśmy spali jak wylęta. Zamiast swego witać Boga. Pójdźmy wszyscy, krótka droga do stajenki jest przed nami. My ją wskażemy wam skrzydłami. Józef obok czuwa z radosnym uśmiechem. Zwierzątka Jezuska grzeją swym oddechem. Każdy z tych zwierzątek wie, że Pan to z nieba, że zimno mu, biednie, usłużyć mu trzeba. Więc każdy, jak może, stara się pomóc, by było tu z nimi i w Bogu jak w domu. Dumne są bardzo i cieszą się przecie, że Bóg między nimi narodził się w świecie. A mały Jezusek do nich się uśmiecha, lecz zasnąć już nie chce, tak jakby wciąż czeka. Maria z uśmiechem swemu dziecku szepcze. Czemu, mimo skarbie, zasnąć ciągle nie chcesz? Czemu w dal spoglądasz? Kogo ci potrzeba? Zaśnij, że mi zaśnij, moje słonko z nieba. Nagle w środku nocy słychać głosy z dali. Co się tam dziać może? Może coś się pali? Wyszedł ze stajenki Józef, w dal spogląda. Jakiś ludzi widzi, ktoś tutaj nadciąga. Idzie ku nam, Mario, jakaś karawana. Możni ludzie znać to, rzecz to niesłychana. Ale myślę, Mario, że to są królowie, bo po co korony mieliby na głowie? Jadą w naszą stronę. Boże, toż na przedzie, na pięknym wielbłądzie czarny jakiś jedzie. Zaraz tutaj będą, lecz oczom nie wierzę. Oto z drugiej strony biegną też pasterze. Ależ oni pędzą, czy ich tam kto goni?
Wiesz co, Mario? Chyba królów chcą przegonić. Lecz cóż to, królowie też zaś przyspieszają. Nic ja nie rozumiem. Wyścig jakiś mają, pasterze z królami, nonsens, o co chodzi? A może dla zdrowia biegną sobie młodzi, ale o tej porze toż już gwiazdy bledną. Do dzieciątka biegną. Biegną do Jezusa? Skąd to możesz wiedzieć? Anioł mi to mówił. Chciałam ci powiedzieć, ale zapomniałam. Biegną złożyć dary i hołd jemu oddać i serca ofiary. I pewnie chcą zdążyć jedni przed drugimi. Kiedy tu przybędą, zatrzeć się z nimi. Dobrze, droga Mario, przyniosę im wody. Pewnie im się przyda tutaj dla ochłody. Ha, jesteśmy pierwsi. Ledwieśmy zdążyli. Żeśmy jednak królów wyprzedzili. Wyście tu wygrali, temu zawdzięczacie, że koron tak ciężkich na głowie nie macie. No i to zabranie nam też etykieta, by król miał przez pole ganiać jak rakieta. Dlategośmy dla was wygrać tutaj dali. Jakby tam nie gadać, to myśmy wygrali. Byliśmy tu pierwsi, bośmy was puścili. Szkoda z nimi gadać, zostali spłumili. Ej, żono pasterze, z nami się równacie? Zaraz zobaczymy, czy tutaj wygracie. Jeszcze raz, chcesz królu, byśmy zwyciężyli? Czyście się szaleju po drodze napili? Przecież do Jezusa szliście dary złożyć. Więc mi się nie kłócić, zaraz się pogodzić. Jezus się rozpłakał o tych wszystkich krzyków. Pogódźcie się prędko i bądźcie już cicho. Pan Bóg przez nas płacze? Przebaczcie, królowie, o wyścig wymyśliliśmy sobie. I wy też, pasterze, radźcie nam wybaczyć. Chcieliśmy być lepsi, Jezus przez nas płacze. Dobrze, że zgodziliście te głupie zawody. Sferów nam nie trzeba, może komuś wody. Patrzcie, oto do was znowu się uśmiecha. Dobrze, że jesteście, on tu na was czekał. Panie nasz i królu, przyjmuj nasze dary. Razem chcemy złożyć serca swe ofiary. To mi rak, kadzidło i złota trochę, panie. A od nas te wełnę przyjmij na ubranie. Bądź to naszym panem i zawsze i wszędzie. Dwóch zaś nas, o panie, służyć ci tu będzie. Jeden musi brać, czekają go trzody. Dzięki wam, kochani. Bierzcie jeszcze wody, boście utrudzeni bardzo tą podróżą. Dzięki wam za to, że chcecie nam służyć. Dzięki wam za wszystko. I on wam dziękuje, ale bardzo snu już potrzebuje. Czuję, że wnet zaśnie, więc kłaść już go będę. Zaśpiewajcie jeszcze do snu mu kolędę.
jestem Jagna, młoda, zgrabna i powabna. Zmywam, sieram, sprzątam kurze, u Heroda w dworze służę. Jestem tak jakby echo, dobre słowo, kwalifikowaną pomocą domową. Oho, idzie Herod, wiem ja już co zrobię. Szybko w kąciku schowam się sobie i dobrze wiedzieć, co Herod radzi. Jest co powiadać potem dla czeladzi. I niech nie myśli ktoś, że podsłuchuję, ja się po prostu interesuję. Ciężki żywot jest Heroda. Wszędzie zdrajcy, służba droga. Każdy pragnie abdykacji. Wciąż chcą tej tam demokracji. Nie pozwolę, jestem królem, władcą świata i w ogóle. Kto mi dziś na drodze stanie, straszną karę wnet dostanie. Brawo, brawo, mój Herodzie. Silne rządy są dziś może. Ktoś ty, jakże się tu dostał? Pilno wojnę daję rozkaz. Więc rozstrzelać rozkaz starzę, bo jak widzisz, ja tu łażę, tylko że to nic nie zmieni, bo ja panem świata cieni i jak zechcę, tak tu stanę. Zwą mnie diabłem, wel szatanem. Boże, diabeł! Po co wzywasz tu imienia niebieskiego? Ja mnie z twoim przyjacielem, dogadamy się, kolego. O czym będziemy rozmawiali? Idź precz, niech cię piekło spali. Nie chcesz dzisiaj ze mną mówić? Trudno, to cię może zgubić. Cóż, niech władzę biorą młodzi. Czekaj, czekaj, o co chodzi? Nic takiego, tylko tyle, żeś jest panem tylko chwilę. Nowy król wnet zacznie władać. Chciałem pomóc, nie chcesz gadać? No to trudno, cześć frajerze. Nie, nie, czekaj, mówiąc szczerze, to był zatrój, panie czarcie. Cóż to, nie znasz się na żarcie? Siadaj proszę, o co chodzi, jaka władza, jacy młodzi? Powiem więc bez lania wody. Jest na świecie już król młody. Betlejem się narodził. O co ci znów kurde chodzi? W moim królestwie nowa władza? Panie szatan, pan przesadza. W Betlejemie, w diabełeczku, mam agentów w tym miasteczku. Ciągle znoszą mi nowiny, nie ma groźnej tam dzieciny. Przestań ty mnie denerwować! Z kim ja muszę tu pracować? Myśl troszeczkę, myśl o chwili, gdy trzej króle tu przybyli. Czy pamiętasz, co mówili? Czego chcieli? Gdzie dążyli? Owszem, byli, powiedzieli, że jakiegoś króla chcieli uczcić niskim swym pokłonem i za gwiazdy szli ogonem. Nie, nie, byli niebezpieczni. To wariacje jacy śmieszni. Toż to debil dur napało. Trzech ich naraz zwariowało. Przyszli oni w twoje ziemię znaleźć dzieciom w Betlejemie i uczcili darem złotym. Nie wiedziałeś, głupcze, o tym? Więc naprawdę jest król nowy? Zamach stanął już gotowy? Nie ma więc co dużo zwlekać, brak pieniędzy uciekać. Obym zdążył, Boże drogi, szybko złoto, no i... Siadaj, spokój, po co trwoga? Po co zaraz wzywać Boga? Słuchaj dobrze, ten król przecie to dopiero małe dziecię. Nim urośnie, by ci wadzić, możesz teraz je tu zgładzić. Więc mam dziecko małe zabić? Krwią niewinną skrwawić? Wzdrygam się, gdy on tak gada. O, szatańska jest to rada. Lecz gdy władza zagrożona, trudno, rzecz postanowiona. Niech zginie król ten nowy, już na zbrodnię jam gotowy. Stój, poczekaj, miły draniu, co ty wiesz o zabijaniu? Wszak od tego masz żołnierzy, im się rozkaz ten powierzy. Słusznie mówisz, lecz już nowy, jeden pomysł mam gotowy. Gdzie on jest, ten król dziecinny? Jak odróżnić go od innych? Zabić jedno czy tysiące? I tak piekło gorące. Każdy zabić wszystkie dzieci, wszak i jego głowa zleci. Dobrze mówisz, nowy królu, sprawisz ludziom może bólu. Bo tak, pomysły was tyranów gorsze są niż nas szatanów. A więc zrób tak, spraw się dzielnie, a zarobisz na patelnię. Do mnie, mój hetmanie. Jaki rozkaz, jaśnie panie? Bierz żołnierzy, niech się stanie, do Betlejem już, hetmanie. I tam wszystkie bez różnicy, zabij dzieci w okolicy. Co mam zrobić, jaśnie panie? Żart to jakiś czy? Hetmanie, jasno, rozkaz dany, ma być zaraz wykonany. Tak jest, panie. Więc korona ocalona, pójdź zbrodniarzu w me ramiona. I że teraz odpoczywaj, bardzo się utrudził chyba. I ja także sobie lecę, zrobię kocioł dobry tobie.
O mój Boże, co usłyszała, a się jeszcze trzęsę cała. A ten Herod, czort cielony, wiem już czemu nie ma żony. Ale nie ma co się chować, trzeba szybko biec ratować. Ojciec Marii i Józefa niech dzieciątkiem stąd ucieka. Posłuchajcie, bierzcie dziecię, uciekajcie. Herod chce je dzisiaj zabić, kazał zbójcom swym wyprawić. Jakich zbójców, dziewko Hola? Czy nie jesteś czasem chora? Noż to Jagna, o co chodzi? Czy coś dziecku tutaj grozi? Jagno, czemuś taka blada? Co się stało? Opowiadaj. Nie ma czasu na powieści, mam ja straszne dla was wieści. Herod zwąchał się z szatanem, chce być dzisiaj świata panem. I to razem uradzili, by Jezusa dziś zabili. W całej dzisiaj tej krainie może krwi niewinnej spłynie. Tu sam hetman zaraz będzie, uciekajcie, byle prędzej. Nie możemy dziś uciekać, dziecię słabe, trzeba czekać. Patrzcie, jedzie hetman w dali, już nas tylko Bóg ocali. Bóg ocali nas na pewno, ale teraz chodźcie ze mną. Chłopcy, tutaj drzwi pilnować. No, rozprawa już jest bliska. Wszyscy więc na stanowiska. W zakład swoje skrzydła kładę. Damy hetmanowi radę. Wywalęcy na ziemi, odłom otuleni, jak płomyki szarudze na złość. Kiedy dom z naszych dłoni
już służę, lat 20 może dłużej. Iluż w bitwach zwyciężyłem, ile razy ranny byłem, nigdy ja się nie poddałem, za Heroda krew przelałem. Zawsze w niego ja wierzyłem, życie gotów oddać byłem. No a teraz tu zdradziecko, jadę zabić małe dziecko. Co ja robię, dobry Boże, po co takiej chwili dożył? Tysiąc dzielnych mych żołnierzy w tej krainie mordu szerzy, lecz rozkazu ja nie dałem, sam i dał go król widziałem. Nigdy ja się nie odważę, spełnić to, co rozkaz każe. Zabić dziecko, lecz iść muszę, chociaż ból rozsadza duszę. Hej, pasterz, zejdź mi z drogi. O, pan hetman, Boże drogi. Co też pana tu sprowadza? Rozkaz mi wydała władza. Więc zejdź z drogi, nie słyszycie, jak nie zapłacicie życiem, zabić nawet jam gotowy. Ale hetman dziś nerwowy, cóż za rozkaz to szalony, przyznał cię tu w nasze strony. Może Maćku on zdradziecko, przybył zamordować dziecko. Skąd to wiecie, zdrada, zdrada, muszę walczyć, trudna rada. No hetmanku, rączki w górę, chyba że chcesz dostać kulę. O do czorta, co to znaczy? Nic, my name is Maciek. James Maciek. Oczom własnym ja nie wierzę. I to mają być pasterze, a na co dzień tacy święci? Nie jesteśmy już pastuchy. Już ochrony my agenci. Ja oka, słyszysz mnie? Odbiór załatwione, pole czyste, mamy tego terrorystę. Świetnie chłopcy, dawać tego złego sługę diabelskiego. Patrz ty, kogo zabić chciałeś, lecz się nieźle pakowałeś. Lecz co teraz z nim zrobimy? Teraz wolno go puścimy. Że jak słucham? Ja nie wierzę. Hej, nie krzyczcie tak, pasterze, bo Jezusa obudzicie i go jeszcze przestraszycie. Dobrze, cicho już będziemy, ale puścić go nie chcemy. Dobrze mówią, Margio droga, wszak on chciał tu zabić Boga. Nie, on nie chciał krzywdy dziecka, obca jest mu mędrza dziecka, znam ja jego serce lepiej. Matką Boga jestem przecież, knę na niebo cię, hetmanie, odpowiedz szczerze na pytanie, zabiłbyś Jezusa mego? Nie wiem, czy mi uwierzycie, lecz sięgam na me życie, oby mnie musiał tu zbawić, jeśli chciałem go tu zabić. Po co więc tu do nas przyszedł? Jam ratował jego życie, aby inny jam się właśnie sam tu zjawił. Miałem taki rozkaz przecież, przyśmieszałem, ale dziecię. Chciałem porwać gdzieś i schować przed Herodem, uratować. Ja mam honor, póki żyję. Dziecka nigdy nie zabiję, ja żołnierzem jest nie katem. A więc jesteś nam tu bratem. Puśćcie go mi, panowie. Lecz hetmanie, myślę sobie, po co wracać ci do dworu? Tam są ludzie bez honoru. Zacznij Jezusowi służyć, zostań z nami jak najdłużej. Wierną służbą zbawisz siebie, zmarzysz grzechy, będziesz w niebie. Leży dla mnie przebaczenie, z dawnych grzechów odkupienie. Gdy żałujesz, tak się stanie. To jak? Idziesz czy zostaniesz? Więc od dziś zacznę służyć Ciemu Bogu, dziecku zrodzonemu. A więc witaj, bracie drogi, wejdźże w nasze niskie progi. Jutro długa droga czeka, więc niech każdy z nas nie zwleka. Tylko idzie odpoczywać, bo zmęczony każdy chyba. Ale jeszcze razem na noc zaśpiewajmy na dobranoc. Zaśnijcie cino, święte dziecię, tyś na
rączkę swoją, błogosław nam całe swe życie. Dziś Tobie dam, zwróć oczy na swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię, zwróć oczy na swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi Cię. Tak więc Jezus ocalony, a nazajutrz w obce strony do Egiptu się udali. Wszyscy zdrowi, wszyscy cali, Egipt gościć będzie Boga, ale szybko minie trwoga i powrócą dni wesela, wróci Pan do Izraela, bo tu musi ludzi zbawić, zgładzić grzech swój lud wybawić i tu umrzeć mu potrzeba, by otworzyć nam kraj nieba. Trzeba jeszcze, moi mili, byśmy teraz zobaczyli, co z Herodem, jak króluje, mówią, że się coś źle czuje. Zanim kocioł zmontowałem, cały się aż zasypał. Ale by Heroda dręczyć, warto trochę się pomęczyć. Wziąłem teraz z sobą dzieci, zawsze jakoś czas mi leci. Dzieci, dzieci, chodźcie tutaj, cicho stójcie, taty pracę obserwujcie. Tato, zimno, ja się studzę, a ja się tu strasznie nudzę. Nie kręć mi się koło nosa, macie dzieci papierosa. Usiądź, patrzeć, obserwować. Tato będzie tu pracować. No Herodzie, dość już spania. Przyszła pora umierania. Jakie winy, taka kara. Już się twa przybrała miara. Rety, co ty, hej szatanie, co wyprawiasz, co się stanie? No Herodku, jak się rzekło, wina, zbrodnia, kara, piekło. W smole będziesz już królować, powiek wieków się gotować. Hej, ja żyję, to za wcześnie. Przykro mi, umarłeś we śnie. Już na ciebie czeka piekło. Oj, przyniemy cię tam ciepło. No Heroda, brat dziadeczki, i do ognia, na ćwierteczki. Będziemy ciąć Herodka w kosteczki i smażyć go na skwareczki. Ha, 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 ha! Yeah.
prawdą. Zbrodnia nie popłaca. Jaka praca, taka płaca. Człowiek musi popracować, żeby w niebie wylądować. Lecz zostawmy już Heroda. Nie jest wam go wcale szkoda? Czas już, lecz na zakończenie spójrzmy jeszcze tu na scenie. Stoi święta już rodzina. Maria czule tuli syna. Przy nim inni się zebrali, jedni bliżej, inni dalej. Pastuszkowie, aniołowie, Jagna, Hetman, trzej królowie, oni byli z nim w potrzebie. Teraz wszyscy są już w niebie. My do nieba też idziemy. Kiedy z nimi tam będziemy? Bo za dobre, święte życie Bóg nagrodzi nas obficie. Trzeba o tym nam pamiętać. Zwłaszcza teraz, kiedy święta są Bożego Narodzenia. No, to koniec! Do widzenia!